Bismillahirrahmanirrahim. Wali Sayyidina wa Syaikhina rahimanallah bi salilahi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Syiratal lazina an'amta alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Uni ulang ni makan, ah? Niang-niang ni. Ibu nampak. Nampak tu. Baru pulang. Apo nan labek, apo nan babawo di Makkah? Tu kami tanyo dari mano, Mak? Lah, bintang bapak kan ada. Ibu bagi lah, kami bagi. Ndak balo tu, Ron, deh. Inyo kan di Pakanbaru, tapi kalau di siko barangkek, iyo. Ini kan bukan kue. Tinggal Pakanbaru. Tinggal Pakanbaru. Anak. Ya, ndak baa tu. Puncak. Yang penting gitu lah. Lain kami suci. Nah, suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastaghfiruhu. Wa min syururi min anfusina wa min sayyi a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Amma ba'du, mohon maaf, ndak ambo panjangkan mukadimah, karano waktu kito sudah batas bana kini. Bersyukur kapado Allah, bersalawat ka Rasulullah besar Mustafa Muhammad. Ah, suruh ya tu, paru tengah itu. Patang dek bapak jujur mah. Induk dunsanak jamaah tarekat Syatari, ande-ande, ajo-ajo, uni-uni, nan ambo hormati. Adapun kito hidup di dunia ini adalah hidup yang sementara. Kalau bahaso awak itu jo, iduik nan indak kekal. Hidup yang hanyo hidup fatamorgana. Innal hayatad dunya mata'ul ghurur. Sesungguhnyo baramulo kehidupan dunia itu, baalah baramulo kesenangan nan mandayo. Mata'ul ghurur ko aratinyo, kalau nan mandayo ko kan ndak iyo bana kudojo. Kalau awak tadayo, tu ndak iyo bana tu yo. Den tadayo na den mancaliak rancak pajak ko nyo. Asal ambo we rancak tu nyo. Abih rancak tu, abih carito. Den tadayo na den dek kayo si anu tu nyo, ha. Asal ambo we kayo tu nyo tu. Wah, teh, kurang sehat. Di salamo namonyo terdayo, itu tidak rancak. Apolagi terpidayo oleh kehidupan dunia. Banyak urang nan terlena dek di dunia. Baa terlena khusus mah banyak dunsanak awak. Nan ndak talakik di lai do sambayang, ndak talakik di lai do mangaji, ndak talakik di lai do baibadaik, gara-gara mangaja urusan, ah, kalau iko lo tibo dek awak, ado duo lawan barek wak yo. Lawan barek wak ko sangat berbahaya jo dong. Kalau lai urang lo, mode ko, ah, aku urang ah. Kalau iko lawan wak, salasai lo. Kan urang je ko, ha, ande, mintuo, ha, jalai juo ko. Manggarik je ko lah, manggarik lo ko mah. Ha, jawab kan? Ha, leh. Ko nan babahayo ko lawan ko ndak anu, ndak sapadan. Awak batubuah kasa, awaknyo tubuah aluih. Ah, baa caro tu lai. Awak batubuah kasa, anggo iya. Dek tanju awak kan, eh? Pai ka balakang awak nampak awak dek. Pai ka muko awak nampak awak dek. Pi kalau awak pai ka nyo, ndak nampak nak? Ah, di ma bilih tu tai. Ah, ko kaji ni, Pak. Aruih tantu, ah, jangan bakatang itu. Nan ka ditanganan tu jasad. Jasad ko namonyo jasmani, jasman. Nyo ndak bajasmani lah, tapi nyo barohani. Artinyo ndak batubuah kasa doh, nyo batubuah. Tapi nyo bisa lah batubuah kasa. Ah, iko kalabiahan eh. Awak indak pulo doh. Awak kalau bisa lo ilang mah, ka disabuik. Ubilih tu bisa batubuah aluih, bisa batubuah. Malo caro dek tu Tuangku. Ah, tu inyo lo pandai caro tu nyo, awak lo pandai tu lah. Kok ditiru lo awak model tu jorong, jorong ndak di bisuak anu lah. Jorong toroyong kiro tubuah aluih je tibo. Tubuah kasa ndak, tu mah aja samo bini eh. Kama je buyuang, oh, mintuo kecek, Mauniang masih ako kamanakan eh, kecek si buyuang ko. Mauniang. Mauniang tu. Ko banyak ah. Angok eh mah, angok eh toroyong. Atau angok eh tingga rumah. Badan eh toroyong, amuah kato. Nah, diulang baliak. Jadi, kalau lawan awak nan partamo sakali, apa? Sia takana. Apo nan manyabaukkan manusia tingga di ateh dunia? Sia takana. Sideh sia. Oh, bilih. Oh, bilih. Mangko di ateh dunia ko bana awak tingga ko. Ah, sabab tu mah. Kecek Tuhan, wahai sagalo malaikat, surah Baqarah. Ya ma'asyiral jannah, baso awak. Wahai sagalo urang-urang nan di surugo, sagalo malaikat-malaikat, inni ja'ilun fil ardi, sesungguhnyo aku akan manjadikan di dunia ni akan khalifah. Khalifah ko penggantiku, melulusi hukum aku, nan ka mangarajoan karajo aku. Contoh, kalau ndak ado manusia, lai bisa Jumatan tu ado tu. Hah? Baru ndak? Ah, lai bisa dek Tuhan mambuek jambatan, bisa nyo. Mambuek urang lai bisa dek Tuhan. Tapi dibuek dek Tuhan khalifah namonyo manusia. Ah, dek awak nan buto hati, ah, nan nampak dek awak arsitek Japang nan santiang. Arsitek dari Jerman nan rancak nampak dek awak. Nan sabana eh, nan arsitek itu tidak ada. Jepang itu tidak ada. Kenapa begitu, Tuangku? Nan sabana eh, manggarik tangan Japang, manggarik mesin Japang, manggarik sagalo dunia ini, dek mudarat la ilaha. Lai picayo? Lai picayo? Ah, jan pusiang tu deh. Ah, tu kasudahan kaji tu, jujur. Kok iyo lai picayo, jan pusiang ko mukasuik, jan sagalo ka mambuek awak frustasi lai. Sakenek-sakenek pusiang. Sakenek-sakenek panik. Mancik je mamakan paniknyo. Ah, pusiang eh. Nyo mamakan bareh tu ari 15 liter. Haniang je mancik eh. Nak makan roti eh. Mancik tu sabatang talok dia samalam. Talok dia duo batang. Bara batang talok samalam dia. Banyak. Nyo mancik ko malam apo siang makan eh? Malam, siang tak nampak jualannya teh. Oh, iyo leh. Mamang ko paniang bana ka paniang nungku bara upah bajak. Bara upah siang. Bara bali pupuak urea. Bara lo beko upah garo. Bara 400, bara tu 4 bulan, 3, 4 bulan ka 12, 4 bulan 120 ari urang ko ah. Baru balo eh. Amo dengga badiwa duo batang lai, ditabang eh dek man. Baru rusuah, bana ka rusuah awak nan nampak dek awak mancik mamakan. Ndak takana dek awak Tuhan, nan rusuah awak. Sanginiang tu je tu, Rajan. Sanginiang tu je tu nye, nan nampak dek awak mancik mamakan padi awak. Apolagi tagaso padi awak, awak nan maupahan, awak nan mananam, awak je sano eh. Awak kini ko padi awak umpuik nak makan pulo. Umpuik pulo, ye. Ado lo umpuik muncul. Apa umpuik tu hilang padi. Ah, tando maleh basiang. Sapuruik nah, isi aia. Kalau ndak kareh siang. Lari dari sana, oh, lah banyak mau nonton ah. Jadi, apa persoalannya ini, Tuanku? Persoalnyo, ambo himbaukan kapado sagalo kito, bahwa dengan bakaji ko nanyo tanang hiduiknyo. Ambo iyo ganjil ajo. Kok pai ambo ka rumah urang, ambo ndak ado gai tacengang dek parabot urang nan ago 16 miliar tu. Mari jati aja 60 juta baliak. TV kadang sagadang kamar, senggo cewa kok kamar kiro TV kiro. Iyo nyo. WC je bahasa je, balas. Mokok lagi so kate, ah, namo itu. Ah, namo itu jorong. Oh, jorong. Mokok awaknyo lah mambaliak, anu, tapi kalau lagi buliah mokok lah. Aneh kate, ya. Ah, namo itu. Parfum apo namonyo? Mangalo parfum namo tu? Tower. Ayo, main ame awak. Ndak ado, tacengang senang lah tu. Tapi tibo awak di rumah urang tu tanang jiwa. Ah, tu yo tanang awak tu. Apo nan diamalan dek urang ko, mako lasuah awak tibo di rumah. Ndak itu doh yo. Tapi lah sabuik tadi nan partamo mah. Bahasa ndak mangarati baa lo, gai. Tanang, tanang perasaan tu, ya. Tanang perasaan tu bahkan marindu. Bilo lah awak ingkin, bilo lah awak mode mangko, ambo caliak mangko. Ambo patang barangkek jam sudah asar di Pasaman. Sudah asar, anak santri tu sudah asar, lansuang ambo ka Pariaman, karano minyak banyak-banyak macet, ambo tuka oto di Pariaman jo oto merah. Taruih ambo ka Bukittinggi, Angek. Tibo di Angek tu sudah mangaji jam 11, mota lo jo liko lo jo nagari lo, jam 12 ka bawah. Niaik nan ndak ka surau Buya ko. Ka surau Buya, jak di Pasaman, niaik sabab haul Buya patang. Buya tu maninggai hari Satu terakhir bulan Muharram di bilangan Khamsiah. Di bilangan Khamsiah. Bilo tu kamaren, patang hari maningga Buya. Haul namo. Haulan. Ah, tibo di langkah jo manasan. Urang jak pagi ziarah, sahinggo dalam kaba patang tu, sahinggo latiah. Maetong pitih latiah. Sambuah urang tibo tu, nan tibo tu bahadiah namo. Di ma tu? Tampek Buya, ndak jo mangarati baa lo lah. Ndak tantu dek Buya lai. Buya kan Buya Kiambang. Kama pangana teh. Sajak di surau niaik ka surau, Bu. Buya. Kalau caliak Buya. Mako tabao ka bisuak ingkin boko. Tabao dek ambo anak ciek. Ah, tunggu, kalau bawa tangan beko, tak bisa tu. Batu. Batu. Tabao, ndak babao lah. Tunggu je. Hah? Bang, dia lah. Macam tadi ni, kau saya Tak diambiak, apa bisa tabao sumbayang aja deh. Nah, tu bukti, basombo lah tibo sinan. Ah, itu. Ah, tibo nan nak kajak jauah langkah suo nan yang kuareh, mamakan walai. Urang tak makan lai. Iyo, bono santiang, mangejak di Pasaman, tadi lah ka Bukittinggi baliak. Dan tujuan inti apa? Batamu jo guru. Batamu jo guru. Sainggo ndak, kalau perlu ndak mangicuah, mana? Ndak ado malolo singiniang lah, kecuali tibo di Tiku lah malelewa, tu malelewa, hari lah jam 2.30, 3.30. Tiku 3.30 tu jam. Jadi Tiku lewat. Ah, manyasai lah muka musala Darul Wahab. Ah, mau matian oto, mau seterak. Kalau bara buliah laloknyo 20 minik. Kalau lewat 20 minik, ambo lalok. Siang tibo di Pasaman. Ndak jadi subuah doh. Awak kan imam subuah kan? Ado anak. Ah, tibo di Pasaman 4.30, anak sudah babaris tu. Lah, hu ha, hu ha, hu, hu, hu ha, hu ha. Yo kan, lo doa aja. Ah, doa aja. Yo, yo, yo. Pagi, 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 pagi. Hi ha. Yo, kajang ni galak sadolah, kan. Ya, latihan tentara, oh, ya. Iyo, nyo sabab salamo 7 tahun sudah tu. Contoh kini ko di pesantren, tahun sudah tu. Contoh kini ko di pesantren, inyo dilatih jago jam 4. Iya. Ndak buliah talambek saminik tu lah. Ha, beko tibo dek lah, kan nan paliang payah bagian tu. Urang subuah jago jam 5, awak jam 4. Jadi beko kok basobok nan payah. Lu ndak ado nan ka sapayah itu basobok sagalo tu. Kok makan mo lu ndak ka basobok. Jam 4 tu so mandi tu, mandi sampai tu. Makan mo dek ko, ah. Ko si A, ko si B makan. Ha lah. Ha, beko tibo pengawas dituka nasi ko. Tuka. Ko nasi kawan awak, tando awak badunsanak saya sain. Kalau saya sainduak kan dimakan dek, kan bisa dimakan. Ambantun nah. Kebersamaan dia tu, ya. Sama no tuka. Alah tu. Tapi kalau indak jo barasil itu adalah urusan Allah. Urusan awak nyo bausaho tu nyo mah. Lah, baliak kaji. Ah, kaji tadi tunggu. Ah, dunia ini mataul dunia ko hanyo permainan saja. Ah, ko landeh, ha? Landeh. Lalu anggan lah. Landeh, saya terdengar galak, eh. Mandeh. Tu masuang-asuang. Alah, deh. Boleh lah, singkek lah. Oh, salah wak di TikTok ka TikTok je, ka Facebook boleh, dek bunyi lo Facebook. Nah, apa artinya ini ko? Kalau lah tahu wak hanya permainan, baa kok mancuek na aia mato wak madoik duyang. Pai anak wak ka rantau dibaok dek urang pulai, baa kok 17 ari bana wak manangih. Dek au ni sanenan. Itu lah dek kau. Kecewa. Urang manangih urang galak. Kaco-kaco anduang baru dulu tu, ndak bautak. Urang manangih urang galak. Kama pai utak tu. Awak kan badiak-diak kan ado nan kanai bangihan. Ha, kan manangih wak dek kanai bangihan, atau kanai lacuik dek gaek. Awak galak kan mancaliak. Dikecek ni, indak bautak. Kadang tu lah itu. Apo nan awak tangian tu namonyo ko? Nan awak tangian tu kebohongan. Ha, iko arti kaji. Bohong. Kebohongan awak tangian tu, Bang. Tapi kebenaran ndak jari urang manangihnyo. Urang bisa sumbayang sunaik duo rakaat sabalun subuah mandapekkan pahala saisi langik saisi bumi. Ndak ado nangih ndak tu. Tapi bagai bantu dah dapek dia, macam gitu. Iya, dia. Bagai bantu tu bara tu je, bara kilo. 2 kilo. 2 kilo bara. 10 kilo. Ado 10 ni, kak. Ajo magiah bah kau. 5 kilo, 10 kilo nak je nah. Ah, 10 kilo tu harago pampaliang ka 120 ribu, 150 ribu paling tinggi. 50 paling tinggi lah. Kalau bagi aja. Iyo, bagi aja. Ah, manangih. Ah, manangih. Sudah manangih, ah, di sana jorong lai. Apa sabananyo sajak waang jadi jorong, aduh, waang jadi tu. Dulu si anu jorong dapek di den. Ah, kini waang jorong, ma. Kama ngilangan pitih anu den namo den. Kama, alah, ilah, ilah, ilah. Kama tuka aja. Bako ang tukan. Padahal jorong tu dak pandai, kadang mancaliak laptop dak pandai lah. Ndak tahu awak tu ni je jorong agak ko dah tibo di ateh je. Padahal pakai kata nak leh tu. Lah, iyo banyak. Ah, ko. Ah, padi sampai 800. Iyo. Bajakaik gai, eh. Bajakaik je. Tapi bagai bantuan, ah, ini masuak ka jigo nan tadi nah. Pusek bana dek wak. Iko lah musuh utama kita, yaitunyo namonyo nan disebut Maripin tadi, ubi. Ubi. Ubi ni ko sangaik santiang. Dipakai jo labai hawa napasu wak kendaraan ni. Dikoconi. Yo, apo lawan awak di dunia ko, Tongko? Hawa napasu dunia. Dunia. Setan. Setan. Hawa napasu dunia setan. Hawa napasu dunia. Setan. Ah, contoh kaji tu, kalau talok dia bakatuak ketika. Alun lagi. Pagi dia dah pulang alun jam. Jam 10. Dia sawaleh jadi. Sangaik latiah mah tadi, mantap. Tapi takana manyabuik, dek manyabuik makam Buya takana guru tadi, habih latiah. Tabukak kaji. Ilang latiah tu, ya. Ilang latiah. Itulah. Ah, tacaliak kaji, ya. Jadi, dunia ini termasuk musuh kita. Hawa nafasu, dunia syaitan. Hawa itu pakaian kito dari Allah. Tapi bilo lah dipagunoan dek ubilih manjadi musuah. Awak nan ndak makan tu biaso tu nyo tu. Kan kandak tu jo. Hawa awak mah. Awak nan ndak baranak, awak nan ndak babini, awak nan ndak balaki, awak nan ndak kayo, itu standar je tu nyo tu. Tapi bilo lah sato digederayangi atau dikendarai oleh syaitan, awak nan ndak arato, sahinggo masuak ubilih, sado awak punyo nek. Ha, ko tu. Yo, tu namonyo ubilih. Ubilih setan. Awak nan ndak babini. Ah, ancak tu mah. Ado nafsu awak, tapi lah jadi lo bini urang jadi bini awak. Ah, tu namonyo masuak setan. Iyo pun indak lah. Iyolah, baa indak pulo. Awak nak basawah. Ah, tu beko lah dapek sawah awak, ah, sawah urang tu awak punyo nek ajo, tapi batang ilang. Ah, masuak tu? Setan. Ah, setan masuak dia. Ah, kini ado sangenek nan sangaik nan alun awak kaji lai, kok ndak takana. Tadi kalah tantu dek awak tu. Kalau hawa napasu tu memang diagiah Tuhan tu awaknyo. Kalau ndak ado awak bahawa napasu, Mak, ndak jadi itu dia kecil lah, Mak. Iyolah, itu manameh. Awak ndak ado, ndak ado, sawa-sawa le. Iyo, manameh, yo, yo. Awak manamiang, eh, cubo. Kalau ndak bawa napasu, manameh. Ah, ingek, diagiah dek Allah hawa napasu, diagiah dek Allah akal dan iman. Insya Allah salah. Tapi kalau hawa napasu ko dipakai dek ubilih jo setan, mako kito akan berantakan. Akhirnyo cucaliak lu, nan ma nan ubilih, nan ma nan setan. Ah, cubo kito survei. Lah tantu dek mandeh kanduang nan ma nan ubilih. Kacau ubilih jo setan ko samo, upo beda apo, eh? Upo e, bah, lah tantu dek teh. Indak. Ubilih, setan. Lah samo itu loh, Bang. Lah samo tu, patunjuakan model ko, duo samo tu. Ciek, ubilih. Ya. Ciek. Setan. Lamak teh. Brigade jagoan sanu be, Bang. Si adiak be. Iyo. Imun mambuek ndak? Si Imun sia namo, takana namo. Si Mel lah yo. Imun gini namo. Iyo, maimbau awak sakali mulai hari, karano nyo ndak doso tu ngaji lo. Tu takana namo. Ndak jo ndak, Mel pi karajo, dek. Joto ni leh. Kereta lebih sehat lah jo kereta pagi. Iyo jo kereta api kan? Iyo, subuh pagi. Jam 6 tu. Subuah se ko bilo? Subuah je, subuah se. Kau duo hari karajo di Padang batuka je, je jo se. Mimpi yuah lo muncul. Subuah se dulu je, kini pakai se leh. Ha, iyolah. Tapi ndak baa tu lo, mintuo. Abih uang ilang 25 juta tu mah. Nggak pernah nak kau ilang nak? Ndak baa pakai se tu dia, tu dia aman. Kalau ngan siko, di Sia ti ko, eh? Oh, awak ti ko, eh? Iyo. Ah, tando ancak awak tu di urang tu. Lah, duduak kaji lo, dek nak jaleh nah, dek awak, eh. Dek supayo jaleh nah, nan ma nan ubilih, nan ma nan setan. Tadi anak ambo kan ado kelas tujuah di pesantren baduo. Kaleh limo sorang. Eh, kaleh limo, kaleh ampek si Irfan kan? Kaleh limo Irfan. Kaleh limo ciek, kaleh. Kaleh tigo si Joa ciek. Kaleh duo ciek. Tujuah, limo urang santren. Buji yo padiah urang santren, anak santri. Yo padiah santri. Santri ko mangecek ciek duo, tapi kameh. Kalau terenceh mangecek tigo hari ka ndak kameh deh. Ndak, ndak, ndak. Dek teh oto eh, batanyo aja. Dek teh ciek tap duo tak kameh jawab saudara. Eh, iyo padiah nak. Ciek tambah lah, kameh ka jawab saudara lah. Duo jawabnyo salasai. Ndak bisa diindak-indak, ndak bisa diolah-olah. Ha, kalau terenceh ndak, ditunjuak, eh, ado kan, alah satu lo nunjuak. Nah, di, ndak, ambo ndak mampabandiangan doh. Ambo cuma kini ingin buliah nak babeda dek awak, nan ma nan setan, nan ma nan. Ambo raso awak mungkin banyak nan ragu, nah. Banyak nan ragu gati punyo. Den nan ma nan paren, ado nan paren di siko. Lah, kini dicaliak dasarnyo je. Caliak pangka kaji lo. Setan jo ubilih ko adolah batubuah kasa, batubuah aluih, atau kaduo, eh? Kalau awak duo dek, Pak. Ado tubuah kasa, ado tubuah aluih. Kalau malaikat jo ubilih, ndak ado tubuah kasa, ndak ado tubuah. Kalau ubilih ko pakai tubuah kasa, ah, mungkin panuah masakik ka sakik, eh, Pak. Iyo. Ado jo ubilih tu. Iyo, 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 iyo. Ubilih lo. Ubilih ko nyo misi urang beko malam ka bawa rogen. Iyo. Hanyo sakik. Iyo. Ah, ubilih ko duluan. Agiah parasetamol. Iyo. Tiga ya. Apa ko ubilih dulu nyo ka batugas, urang ka bawa rogen beko malam. Oh, iyolah. Jadi ubilih ko nyo batubuah aluih kuya. Apo ubilih tu ko? Ah, cubo caliak jo Quran. Awak den ndak santri salah. Caliak. Aka catuan, "Usjudu li Adam, fasajadu illa Iblisa aba wastakbaran. Amanahku, hei seluruh makhluk, malaikat, usjudu. Usjud artinya sujudlah engkau. Fasajadu, mako telah sujuik mereka itu. Sajadu fi'il madi. Mako telah sujuik mereka itu illa, kecuali, iya, iblis. Berarti sia nan iblis sana? Nan indak? Sujuik. Ha, artinya ini apa? Duk, tantu dah iblis tu apo? Iblis tu apo? Kan tu kaji tadi tu. Dan beko setan tu apo? Tantu dah tu sudah awak tadi. Lah tinggi kaji tadi. Tantu dah tu pulang balik. Ndak sijuik doh, sujuik. Indak sijuik doh, jo je. Iya, tinggal. Angah ado nama bakalan. Iya. Angah sukuang apo? Ah, sukuang. Suku mang den koto suku den nang. Nyo ndak sampai sukuang aja awak dah awak di bakalan. Sukuang suku mang, awak sukuang koto. Koto, iya. Ketika ya. Kena, kena. Ah, lamo leh. Lah nampak dek teh jawab tu. Ah, kalau santri saya jawab dek tu. Dibaco ayat tu, ah. Apo sabananyo nan boleh? Langsuang jawabnyo. Sombong. Baru tu mau ayat aja. Kali ya? Iya, iya. Cubo tanyo, boh. Sombong tu urang tu apo parangai? Parangai. Batubuah tu apo indak? Indak. Ha, itulah ubilih. Ubilih ini adalah nan mambuek parangai urang ndak diredai. Allah. Jadi, ubilih ko beda jo setan lo ko cari dek ko, ah. Kalau ubilih ko mambuek parangai urang berbeda ni, ni, ni Ni Srenan. Kan itu. Oh, ni, ni anu, yang makan lah. Animor. Ni iblis ini adalah yang berfungsi atau bakarajo di tubuh manusia. Nyo di tubuh manusia, bukan ubilih tu duo jo awak. Iko awak tu ubilih tagak siko, ndak begitu. Ndak. Kalau tagak tu, bahas sabananyo kaji, engkau baliak-baliak, anak ngarti kami doh. Ndak ado baliak-baliak doh. Ambo ingin mendetailkan. Di nan ubilih tu adolah nan mambuek awak baubah. Contoh, awak ka surau, contoh etek kuang. Woi, nampak jambu babuah atau manggih? Manggih. Tingga, eh? Ka kama tadi tu? Baubah karajo baiak tadi manjadi indak baiak. Sainggo ko tibo ngalah kamaik ko tu, atau iyo lah bisa macam tu lah. Nah, jadi karajo nan diredai Allah manjadi tidak diredai Allah. Kalau dalam tasawuf, awak kaji tu, ndak buliah baubah ni. Ya. Dek a baubah ni, ko dek ubilih ko pado awak? Ubilih, a ubilih tu sia sabananyo? Cubo jawab. Ah, tu ah. Tu nanti yo. Ai, ko nan bisa diprediksi dengannyo, nan nyo salah ni ubilih. Baa kalau antah, wali rayu di ubilih. Jadi aka sudah ko dah, yo nyo ubilih, sudah ko suruhnyo. Mana sudah ko? Mangapa ko, ko ubilih rayu dah, ubilih sudah ko? Padahal ubilih tu siapa? Ah, kalau takah ko caro ko, nak boh kanai urang ko. Iyo kanai ne. Ko babahayo ka iyo awak nak. Iyo awak tu lah. Iyo, iyo, iyo. Iyo awak tu bana tu mah. Ado dek tu dunia ko salain dari Allah lah, soe. Kalau Allah ado, awak ado, buliah ado lah, batigo tu mah. Tambah lo setan barampek, tambah lo limo, alah kacau mah. Maksud saya, kacau kacik urang tu lu, kacau ampok. Kalau lah kacau ampok, oh, tagak lagi lai. Nah, mana nak kalah? Kalah, ampok kacau. Takajuik, buat. Ah, takajuik, ampok kacau ampok. Kacau oleh kacau ampok, tibo lo paja ko, ah, kacau ampok. Kacau ampok. Ah, ampok ndak tahu lo, ndak pernah lo tu, tu. Ni tu lah ampok. Tu lah dong. Ni si paling mulu urang ampok tu. Ah. Tibo puisi mahambu tu. Tibo dalam tabek. Tangkok. Tibo dalam tabek langsung nang buat. Juragan kambia pitih. Pulang tadi juragan kambia. Maso tu minta kan baco je, waktu tu. Nah, ni awak jan sampai kacau apo. Lah, lah, ulang baliak ambo jelaskan, ambo barasiahan bana. Tadi dalam Quran dikatokan, Ibilih tu nan indak amuah sujud, artinyo nan "Ana khairu minhu, khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar." Aku ini lebih gagah, lebih kuat, lebih perkasa, lebih tuo daripado Adam. Adam dijadian dari api, inyo dijadian dari tanah. Di sana sombong, ya. Ah, ko nan sombong namonyo. Kok tuo dek sombong, dijawab dek awak saudara, "Ba kok sombong, den kan tuo pado tuo, no bilih le." Iyo, ya. Ubit dak iyo lo ni, ba lo. Iyo lo ko man. Oh, si Faiz, kau kacau lah. Bilih dia, dak kira bilih ketuan dia. Oh, ah, bajangguik ubit. Oh, jangguik basonyo ulih. Iya. Firaun bajangguik lah. Iya. Ah, pijan digunoan untuak mahantam urang. Den jan pagan nah, den jangguik tu panjang gitu, eh. Ha, jawab kambiang, jan kambiang, jo kambiang je lawan tu. Jo kambiang lawan tu. Alah, jadi untuk itu, hargailah pendapat orang itu. Nah, ulang baliak kaji. Itu namonyo, nan dikatokan Ibilih itu, nan ado di tubuah awak. Napasu awak, elok awak. Nan ndak makan. Tibo Ibilih tadi dalam badan awak, kalau nyo organ tubuah awak juo Ibilih tu mah. Ah, kecek, batambuah lah kaduo kali. Atau sinaha sudah tu dia. Sainggo nan manjadi masalah apo ko? Jadi masalah urang dak dapek dah. Dek awak pada awak bau bilih. Iyo, iyo. Awak makan solak, eh. Apo nan tajadi ko? Kito tingkek langsuang. Nan setan manang ko. Nan setan manang. Nan Ubilih lah jaleh awak. Nan Ubilih lah mausahoan nan baubah di ati awak, nan elok manjadi buruak. Alun bakarajo ni tu nanti. Awak pai, ko contoh, ko setan ko, ah. Setan tu apo ko? Ah, a'udzubillahi minasyaitonir. Langsuang jawab santri tu. Pangai bia je. Ah, langsuang pangai. Kalau Ubilih, apo? Kalau Ubilih itu maubah niaik karajo dari nan halal bisa manjadi, kalau makan ko kan sakenek halalnyo ko. Tapi bilo dimakan pisang haram hukumnyo. Lebihan, ya? Ya, wala. Dan jangan, kulu wasyrabu wala tusrifu, cek Tuhan. Babini halal. Tapi bilo lah bini urang ni babini, haram. Ah, nan ma nan setan, nan ma nan Ubilih ko. Bilo awak baristri, taniaik nan ndak mampabini-bini urang. Itu namonyo Ubi. Bilo dipabini-bini urang, itu namonyo setan. Hati-hati anda. Lah, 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 lah. Dek jaleh kaji ko dek awak. Ah, tu nan setan yo. Nan mamain nan yo, nan yo. Setan, setan. Ah, karajo setan, pacik tu. Ah, nan lah dikarajo tu namonyo nan setan. Sia nan setan itu? Urang mangarajoan tu bana ni. Ini setan, eh. Ah, lah jaleh kaji tu. Jan main-main awak ni. Alah, tu tungku iyolah. Bisa debek-debek lah, cubolah debek. Kalau indak itu doh, ah, nan ma nan iyo, eh, batunjuak apo? Ambo ngaku lah, indak itu doh Ubilih dongku, kau Ubilih amanyo. Mancaliak apo bantuak, eh? Ndak ado nampak. Ah, iyo, iyo. Ah, iyo, tu nan batua, yo. Karano iyo ndak ado nampak doh. Awak nan ndak mancidok talua ayam, ado nampak pangana awak tu urang. Ah, tu namonyo batubuah aluih. Lah paham nang yo nak, puyo paham nak. Awak patang ko Honda ndak muah iduik 3 ari. Dibawa ka bengke, malu lah awak, sabab Honda lah 20 tahun di tangan awak. Masak ka bengke tu mamelok, lah 20 tahun lah sajiwa jo awak. Lah sadarah sadagiang jo awak. Nah, singgah rumah si Buyuang, basalang je kunci bosi je. Basalang gobeang cek, kunci 8 jo kunci 10.